ia a olo ingoa o uruao misa mataia a moni maule sunga le toina ia tangaloa o le whaletua ia whanai ia olona tuangani matua ia tawhaingata ia so mai lolea ma lukta maa leo misa ngongo o tawhaingata leo matua ia eleisan whanau na malo loma maliu ele whaiaso na ainga pe eleisan whanau o lela na matai na whai whanau o whanau ia tō whawhini o whalai tuangani o whalai ia o lukta maa lea lau te tula ia tuai e fia whaia se mori mau nau tau nu mai New Zealand nei tasi iwa varu tasi iwa varu tau nu mai ai whatoa o wheloa ele ma fute ia tu moa sa wheloa i ma whala i na o maliu ma tu grandpa o mata i siu ia au retite pe ita i o malanga mai ma tu aina o mai ma tu le na muri mai tasi iwa varu ta wheloa ele ta maa lea o le mori mauna ele ta maa ia o ta ua fo'i mori mau uma si o matu anti po tinai a whala o si tangata sau wā ai moro tu sila fia o le matu grandpa matega si e whai asi sau wā o te lei mafuta ai na o mawatala o lo uso matua e sua whai asi aki leo o maliu fo'i sa whai au e mawaila winga o le matu grandpa le e winga o le matu anti le a whala e wha pena foi matu ta mai sa wa o wa ta wo foi lai mo ma moni fa maoni o se tina ese male sa wa ia pe lo tu telefone o le ta wala ia te o moni ma o te fa afta ia i fo i le ta mama le tina foi fa la o stangata sa o tua iluma fa pena o manu uso le umali o tunio sia e sa o asia iluma fa pena foi la luta ma e sa o tua iluma ai le fa pe ono o le leanga pe ita pe le fia you rather tell the truth na ilo le fa alo solo tana pe ita yo tu mo e se foi la ia me alo fa na me le tua o me alo fa na me le tua ia tu mo o le loto maulano o te teriton ana fail tatu sauninga nei le ngatos anti falai mal tamaya tu mo il tatu lotoa le kalesia sister i pelo tu silfia lotoa e le ofi le mal tele o le mafu anga ese le lo famia o matu ona o la winga o le upula o te famtele nai ya tamama lutina oni tangata e lotoa lofa o le mai o le matu ai ngai nei le o fa fonga le mol mau temio anti fa la e na api o la na api na fa mo mau ai le mea na ia tupe na fai mea rofa pe anga le leia ie na suru mai o lo matu malanga mai foi lai nei New Zealand na iei foi le anga le lei o le tamama le tina ia fa la lo matu malanga le na malanga mai ai i nei New Zealand o te lota si le ainga na iei foi le ngoi le api lea o lo matu ai a o nai fa matalai le alofa e ui lava e iei teimi e fa alongo ai o fa pelo matua ia ai la iai lau ia ai leo fa pe o se fi naunga fui lea ai nano fa manatu mai ai alato ia o la iai le mea lai tenu foi tala fuai o le winga la na o le lo matua o se tangata e sa wā sa o atua i luma ai tumu lona loto i le alofa o le tama o le loto mawalalo pe on tatu muli mawina tasi lea pe on sa no fulto ina o winga i o le ngama pa ia o le tua e loto mawalalo pe no fai atu ana fai tatu sa uninga tatu tama i o le tatu manu e matua fa tu mudia aisia tele ma tele nganga na pa iai ta leni ma fa manyanga le tua ya tu mo mo fala wa veo se fa manyanga i la tu soifua ma le ola fa le nganga o te moli mau atu la i lo te mama lo tina nei ia oni tangata e tumu i le lofa fa mele upo e fai salamu o te fia wa ai e fa maoni le nu
a e foi tangata si ni fa maoni tonu nga luenga le tua yo la faiva mo la tiute o le faita ulanga i le tua malana nga luenga o matua ia o le e lua la upu tolu upu te whamtalei ngai sunga tu ina o se tangata roto rofa lua o se tangata roto maulana tolu o se tangata whamaoni. Tala sia i tonu le ainga i alo mātou o lo mātou ainga. Ua mano lo atu tamae e moni lo nā lofa e loto maolano ma whamaoni. Ia iai se tasi tonu le ni ainga. Ia e toe whaawawina tā leni malolanga waa. Whaamnianga le atua na whaamami ai. Ila ua o te mori mawatu ai. Malanganga whaaloalo o le Yesu. Amen.